Hey Cobra. Sir. Nini bagai omono last warning. Oh no. Kana teisa pora stringya phaikai maja nai khejare kutung. Aw sir. Moso kajak robo kisa baji tondita. Tamu hin. Oh konia sir. Master bo kani din phaikai ang baikai. Hai mang. Kana kai khejare kutung se sar sinakbu. Oda phona khnais ko thas thaya hinkaila. Apro kai nin khejare kutung nung no chasidi. Hey, tam na char di hini sai tong na. Oh, konia. Tini dolok bai mani kisa paisa lai mone sai tongo. Oh, ang batam na char di hini tong hinta. Akon mata bole mairong okhusu kable. Ta mui roba songka chin no khai. Tei ta mui no song na ni. Iko gang labu ti kisa khlai ri khata. Sa di abo bai no. Asa mui thogya bai da. Tamu hi. Hengka nyon din phe kani no bono ni asuk. Raja no ko tong ti sak ko tong ko to khlai mamang sa tong ma cha. Ako nang no nam te hini sayable. Am te hini sayable. Asol kai je mui thoye hinai. Bo mai shok ya. Norok bai kok saka mane musibat. Sardar. Oh no. Aponi selai TV wo advertise mani center food chocolate chawai. Bu ko che noi khsa kai tong di. Apono kaham. Ani kok samono ba chale engjak snain ta. Tei tamle man ban nang khai chirai. Moani khai baire bo jala noko bo jala. Asol kai norok bai tomasi jala.